levr-se a zo evit deskiñ ar gresianeg kozh. Ha skrivet eo bet gant un den eus Kastell-Paol, pas Kastell-Paol, eus Mespaol justement, an aotrou Vern, a zo kelenner aon e Aix-en-Provence. Ha setu pellgomzet 'm boa dezhañ peogwir 'barzh al levr-se ez eus skouerioù evit keñveriañ a-wechoù gerioù brezhonek ha gerioù gresianek kozh. Da skouer, ma zont war an dra eo e an ankae. E gresianeg kozh e an ankae a zo pezh a zo ret. E an ankae, an ankae. Mat en a lâr ar ger an Ankoù a zo memes tra. O tont eus an Indo-european kwa, hag E gresianeg kozh e gonved an tammig ar gêr e deuet da vezañ pezh a zo ret nemetken ha e brezhoneg lakaomp an Ankoù a zo chomet kreoc'h kwa, an Ankoù kwa. Bez' eus traoù all. Setu m'am boa pellgomzet dezhañ evit gouzout penaos lak ar pouez-mouezh war an destenn. Setu, n'eus respontet din, ha 'michañs e rin mat. Gresianeg kozh, gouze brezhoneg ha gouze galleg. Ego de soptroneien, opos a yi blepes me. Ego kiton genoimen, opos a ei forez me. Udor tello genestai, opos e crota lusso. Muron gunai genoimen, opos ego saleipso. Kai tainia de masto, kai margaron trakelo, kai sandalon genoimen, monon posi pateime. Me a garfe bezañ dit da'z klasenn e chomfen bamet a sellout da zremm. Me a garfe bezañ an tamm liamm a zo atav o flourañ da zivronn. C'hwezh vat ar bleunioù zo tro-dro d'ar rozoù, pe ar galon a zo e-kreiz da bruched. Me a garfe bezañ dro ar mor, laka klask holen war da gorf, ha perak pas memes an daolenn 'vit mont ganez bemdez da bourmen. Vous connaissez l'air? Ah, faites l'air. La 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 la. Et puis je récite en français. La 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 la. Je voudrais être ton miroir pour tous les jours te voir. Je voudrais être ce morceau de tissu qui sans cesse caresse tes seins, ou la bonne odeur des fleurs autour de ton cou, ou ce cœur d'or au creux de ta poitrine. Je voudrais être l'eau de ton bain, et sur ton corps m'enivrer d'air salin. Et pourquoi pas, même, ton escarpin pour aller avec toi sur les chemins. Traduit en breton d'un texte peut-être écrit au VIe siècle avant Jésus-Christ.